SDB atum bainong 3000 longpo lapen SDB circle Longpi along guest house kimponpo, CEM Doctor Tuliram Ronghang. APHLC asong pen Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei kangni. USUKA Diphu Regional Committee atum pen Diphu ahithi kapangthir asai kedo. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association pen nini abaha Matijong niphai 20 arni 6th Quinquennial General Conference Langkung Habe Memorial Town Hall along paman ponsi pini mei ingsamjin pen kapachun pon abirta nangle. Adap porphai 10 pen delegate session kapedo pon ahut non ningkan pho apharman laso asong kelangji aphan bangphu kimi atum semei dengpon. Meiphu Rustom Phangcho, dunmeiphu Longki Inghi, Rajendra Terang, Dhoniram Bey, kongchunbang Dorsing Terang lapen kadokave bang 37 atum aphan ingvaipon. Lapen abarim ameiphu Sikari Tisso pen mei chiphaipu ponsi rat ameipi ta padoponthu. Rat ameipi along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM atum Amarsing Tisso, Madhuram Lekthe, Kangbura Killing, Prabhat Chandra Taro, Mukut Mahanta, Diofing Maslai, MAC atum Johnny Timung, Hetsing Rongphar, Avijit Kro lapen kethe keding atum chetongdun. Lokimo Souvenir of SGB aluthui ta CEM arideng pen ingpupon. SGB atum aphan CEM pen kechaktang ateng bainong mate honorarium sika 3000 prapjin pen piponpo. Lapen SGB circle Longpli along guest house kimponpo pusi mei along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. CEM keman cheng ahut ke a salary 500 lang. Bat bat pen lo, 50,000 CEM nanglo, non abang ke neli chuning chechaklo, nangtum aphan 3000 an ke pebatlo, lapen abhag ke treasury alongsi dolo, nangtum a salary, abhag ke bank along le-etlo, non prapjin pen nangtum dorma ta 3000 thom ke achiklo vanglo-ikpo don nanglitum. Lapen ke non neli mathathulo, plain district pen kaprek. Hadak plain district atum ko-an aningkan pen isi 90,000 kele. Sita nangtum klemdam pakka Team Karbi Anglong alongsi cherapdun pakka lo pulote 90,000 kali, 10,000 ta nangpi-unji, 20,000 ta nangpi-unji, bapotji don nanglitum. Lasi pini amei along tame neli nangtum aphan chuning ke 3000 pebatlo, pining moning a budget 2023-24 a budget pen ke nangtum klemdun pakka non, Team Karbi Anglong nangcherap chetudun pakka non, abangphu asorkari gaonbura aphan ta 40,000 achiklo vang longverji pusi nangtum aphan pachinilo don. 5,000 pen non 4,000 an nanglelo. Nanglebom vangbomji don nanglisi. Sita don nangli atum, neli nangtum aphan nangchiningri abang ke lapu non. Sorkari gaonbura atum a responsibility thepik, arpu thepik. Gaonbura office nelitum aphan ta guest house kachingvai chingsai thai nangji. La tame moning pen ke nelitum revenue EM aphan nelitum pinkhatpo, dak Longpli a revenue circle aphan nelitum dak sorkari gaonbura guest house Assam type kekimponji aphan nangtum aphan neli pangdakponlo don nanglitum. CEM kechak alam apot aning arong pen AKA SGBA ameiphu Rustom Phangcho lapen klembangphu atum pen kachoro alamthe pajir. To pini ladak Langkung Habe Town Memorial Hall along kedamtang tarik 20, pini tarik 21 pen ladak sorkari gaonbura atum ningkan pho pen ephong itum conference kedun nangji, labangso program sita chengponlo patumi pen, lapen ke mesen pensi pini program an sita pechunponlonglo. Lapen ke labangso angbong non aphong itum conference ahut sir korte atum pen circle tin pen nangchetongdun, lapen ke moja tin pen nangchetongdun, sir korte atum sita dak kachingvai kachingsai an sita asontin agenda ateng pen mesen pensi pejut pon longlo, lapen kachingvai chingsai an sita ingsam din pensi pejut pon longlo. Lapen ke ladak arpu jitu non kevangjilang ningkan pho apharman la Sorkari Gaonbura Circle Committee along, diya itha, Central Committee along kachari ponji aphan arpu kachingvai pon ta do. Lasi labangso kangvai along neliphan abang ke non ephrang kevangji ningkan pho Central Committee a President pusi neliphan hok pon. Labangso alam abang ke non Karbi Anglong det lapu alam kali, akaprek kaprek along ta lahai arjudun longbom, lapen Karbi Anglong arlo abang sita lasonsi dolo, lapen kedo het nelitum a session along sita labangso alam nelitum chingvai pon, lapen ke bisi pressure pi ponlo labangso aphuthak, lasi labangso issue ba labangso alam abang ke nelitum non prapjin pen KAAC atum pen sita, keja atum pen sita kachingvai ponji pusi tu nelitum chingvai ponlo, lapen nelitum an pen ke lahai hui border alam aphuthak sita mesen pen, samjin pen kachingvai ponji, lapen ke kedo thekji aphan nelitum pressure pi ponlo labangso alam aphuthak abang ke. Lapen ke non kejut amei ahut dak itum program along kapithi kateng pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli kepha ateng pen, apor ateng pen ketongdunlo, lapen labangso amei along sita ardi nangpidun pamelo, lapen ke nelitum asong pen jitu alangliphan kachohangdun ba kapachinidun, lapen isi memorandum pu isam nelitum piponlo, lapen labangso memorandum along kejongpon alam haihui sita alang un-an ke kapachun ponji aphan mei along sita rat angno alang chechak ponlo. Lapusi alangliphan nelitum sorkari gaonbura kadokave la Karbi Anglong akang an atum sita alangliphan choro parpiklo, lapen আমাৰ অনাৰিয়াম 100 টকাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 700 টকা, বহুত বছৰ ধৰি 700 টকা আছিল, কিন্তু যোৱা 21-22 যিটো বাজেট অধিৱেশনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং তুলিৰাম ছাৰে আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল যে 3000 কৰি প্ৰত্যেক চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াক দিয়া হ'ব। এই প্ৰতিশ্ৰুতিটো আখৰে আখৰে পালন কৰিছে বুলি আমি এতিয়া ভাবোঁ। ইতিমধ্যে এই 2-3 দিন ভিতৰতে আমাৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলে, কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলে 3000 কৰি আমাৰ অনাৰিয়ামখন হ'ব বুলি খবৰ পাইছোঁ। তাৰ বাহিৰে আজি আমাৰ যি কনফাৰেন্স সভাখন আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council CM ছাৰে কথা দিছিল বা প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল যে প্ৰত্যেক চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াই অহা 2003-4 যিটো বাৰ্ষিক বাজেটত হ'ব, তাত 4000, 4000 কৰি দিয়া হ'ব বুলি এখেতক আমাক আশ্বাস দিছিল। এখেতক এইটো কথা দিয়াৰ কাৰণে আমি বহুত আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। তাৰ উপৰিও প্ৰত্যেক চাৰ্কুলত, আমি চাৰিটা চাৰ্কুল আছে, যে ডিফু, ডংকা, ফুলনি, চিলনীজান, চাৰিটা চাৰ্কুল আছে। এই চাৰিটা চাৰ্কুলত আমাৰ কাৰ্যালয় বা অফিচ বা গেষ্ট হাউচ নিৰ্মাণ কৰা হ'ব বুলি কথা দিছে। তাৰপিছত প্ৰত্যেক চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াই কম্পিউটাৰ কাৰিকৰী জ্ঞান নাই। আমি এইটো কাৰণে আমি কিছুমান কাম কৰিবলৈ অসুবিধা হয়। সেইটো কাৰণে আমি CM ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে কম্পিউটাৰ অপাৰেটৰ প্ৰত্যেক চাৰ্কুলত এজন এজনকে দিব লাগে। তে এখেতে মান্তি হৈ পেলাই প্ৰত্যেক চাৰ্কুলত এই অহা বছৰৰ যিটো বাজেট অধিৱেশনৰ পৰা এজন এজনকে কম্পিউটাৰ, লেপটপ, তাৰপিছত এজন কম্পিউটাৰ অপাৰেটৰ দিয়া হ'ব বুলি সেইবিলাক আশ্বাস দি, তাৰপিছত বহুত কথা দিছিলে যে আমি যিটো মেমৰেণ্ডামখন দিছিলোঁ, এই মেমৰেণ্ডাম আমাৰ বহুত ডিমাণ্ড আছে, সেই ডিমাণ্ডখন এটা এটা আখৰে পালন কৰিব বুলি কথা বা আশ্বাস দিছে। আমি বহুত কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলে সন্তুষ্ট প্ৰকাশ কৰিব পাৰিছোঁ। Japralangso Nehru pathu aklam along pini adap porphai 11 apor malom APHLC asong pen Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei kapadopon. Sarupathar constituency kaparlo Japralangso Nehru Pathu Aklam along All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong atum pen Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei kapadopon. APHLC Sarupathar Committee ameiphu Bapuram Terang pen kacharipon amei along alohi sarpo aman pen APHLC Tiripi ameiphu J I Kathar chetongdun. Anparta Tiripi amei pen Kursing Timung, Sarkiri Rongphar, Rajesh Tisso, Bikram Hanse, Maritina Katharpi lapen Bongpo Kathar atum pen chenglok lunsepo Hukum Sing Teron lapen man kedo kethe keding atum chetongdun. Mei along kachetong alohi atum pen Sixth Schedule aphuthak lapen Hemprek aphuthak anparta khei akesung pen kejokponji aphan jasemet chethan chemungpon. Jok, pini arni Sarupathar constituency along tame ansose APHLC ajakong dolo pu nelitum dak pen pini hokpon theklo. Athema ilitum, nanglitum ladak Sarupathar constituency along menang an rat along nangkachepaklang songja kachekrong atum nanglitum dak hekpon longdaklo. Hekpon longdaklo kedi. Election aphrang lote pini tame chidetji pu songja ta do di. Doma ave. Election aphrang aphrang ke pini tame chidetji labangso mensupi pathethe te pu hedi. Do kedi. Sita pini election jutkoklo, election jutdet aphi ke nanglitum athengno puthakthak a BJP RSS heno pu alangli kasorsar a-party alongsi alangli abangke pini kehopdun lor di. La theklongdaklo ke. Chethan jok photlo ke di. Lasi ilitum asar J I Kathar sir atum aphan nangkejapon ke laso aphan kali. Election ahut ta rong rup konat ma kele nangji, inglong aso arong, kodak a-polling station along ma, haladak tame kapale-et aphansi ilitum kabor-ipon. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Sarkiri Rongphar long live! Long live, long live! Sarkiri Rongphar long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi ahithi along pini adap porphai throk apor pen USUKA Diphu Regional Committee atum pen kapangthir asai kedeng. USUKA Tiripi ameiphu Bibison Teron, Diphu Regional Committee ameiphu Longsodar Bey pen chenglok USUKA asong along klembangphu atum chetongdunsi kapangthir asai along cherap chetodun. USUKA Tiripi ameiphu Bibison Teron pen pherangke athengno kapachinipon ke idung erai along kaiketa pangthirjir pen dolote keklem kedam lapen ining sitame ingthirjir pen dothekpo pu mathasi pini Diphu ahithi along kapangthir asai dengponlo pusi ningje. Lapen Diphu ahithi along kulat kebi atum sitame kulat athengno pen chenglok adung arai kapangthirjir pen kedo kethak alon kapadoji aphanta kachiningri pado. Cleanliness mate kangthir ven henlo, isi mane okpran pen chenglok mane kadokave choklem chodam ta mesen pen labangso environment mesenpo pusi nelitum anuttin kamatha pondot. Si bangso thepi enponsi pini nelitum USUKA Diphu Regional Committee pen patir ponsi Diphu arongsopi mate Karbi Anglong ahempi along nelitum ahin pen kepangthir asai dengponlo. Ladak nelitum adap apor baji throk pen pangcheng ponsi non baji throksi an bangso kepangthir asai dengponsi ladak kaprek kaprek keter ke-er bun pret do-an tame nelitum pangthir vensi asai dengponlo. Sining thelo bangso kepangthir asai kedengpon pen kevangjilang arni Diphu rongsopi ahet ansose arje abolon mepo, ansose ingthir ven dopo pusi kadokave aphanta Karbi Anglong rat aphan tame bangso ladak abangke kangthir ven labangso arje abolon theklongpo pusi nelitum pen ning kethe pon do. Ladak kulat ahem pu mane chuniri ingtung je Diphu ke Karbi Anglong ahempi mate headquarter lo, si labangso sopi je alanglitum tame kaiketa mena mena kulat athengno kaiketa pangthir ven, dak dustbin kebi pen chenglok kaprek kaprek kopima kenangsot asai do-an ta kaiketa me alangtum kepangthir ven pen kedo aphansi nelitum pen chuniri pon-iklo. Karbi Anglong Langhin rongsopi amekar Dilip Das aphan New Delhi along 2022 aningkan apharman Doctor B R Ambedkar Fellowship anong-e pajirpon tanglo. Matijong niphai 11 pen niphai 12 arni an New Delhi along Bharatiya Dalit Sahitya Academy pen kebipon amei along Karbi Anglong Langhin arongsopi amekar Dilip Das aphanta Dr. B R Ambedkar Fellowship anong-e pajirpon tanglo. Alangli hamphang along kemesen asai keklem aphuthak langsi Das aphan laso anong-e pajirponlo. 11 তাৰিখে আপুনি দিল্লীত মানে doctor B R Ambedkar fellowship বঁটা লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। এই সন্দৰ্ভত আপুনি কেনেকুৱা অনুভৱ কৰিছে তাত বঁটাটো লাভ কৰি? নমস্কাৰ। পোনপ্ৰথমে মই 2023 বৰ্ষৰ যি নতুন বৰ্ষ আহি আছে, এই নতুন বৰ্ষৰ মই সকলো অসমবাসী, কাৰ্বি আংলংবাসীলৈ মই আন্তৰিক শুভেচ্ছা আৰু অভিনন্দন জনাইছোঁ। যোৱা 11-12-2022 ডিচেম্বৰত দিল্লীৰ পঞ্চশীল আশ্ৰমত বি আৰ আম্বেদকাৰ মণ্ডপত doctor B R Ambedkar national fellowship award নিৰ্বাচন অনুসৰি মই লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ আৰু সেই দিনত নিৰ্দিষ্ট সময়ত মই এই বঁটাটি আনুষ্ঠানিকভাৱে গ্ৰহণ কৰিছিলোঁ আৰু বঁটাটি গ্ৰহণ কৰিবলৈ পাই মই খুবেই আনন্দিত হৈছিলোঁ। আৰু ইয়াৰ লগে লগে মই নিজৰ যি সমাজসেৱাৰ যি কৰ্তব্য আৰু দায়িত্ব নিষ্ঠাৰ সাক্ষী হিচাপে এই বঁটা পাবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ আৰু এই বঁটা পাই মই নিজে আনন্দিত হৈছোঁ। তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলংবাসী আৰু অসমবাসীলৈ মই আন্তৰিক শুভেচ্ছা আৰু অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। বঁটাটো এনে কি কি দিছে বঁটাত আৰু মানে কোনে দিছে? বঁটাটো সেই মুহূৰ্তত তাৰে বিশেষ ব্যক্তিসকলে, প্ৰথম আমি গৈ পাওঁতে কিছু পলম হৈছিলে, যিহেতু আমি যি স্থানত আছিলোঁ, সেই স্থানৰ পৰা নাই কমেও পঞ্চশীল আপোনাৰ আশ্ৰমলৈ নাই নাই বুলি আপোনাৰ 80 কিলোমিটাৰ দূৰত্ব হ'ব। এই দূৰত্ব হেতুকে আমি প্ৰপাৰ টাইমটোত গৈ আমি উপস্থিত থাকিবলৈ সক্ষম নহ'লোঁ। আৰু তাত এনাউন্সমেণ্ট কৰা মতে যিসকল তাত বিষয়বাবৰ মঞ্চত উপবিষ্ট আছিলে, তেওঁলোকৰ ডেজিগনেশ্যনসমূহো বৰ সঠিকভাৱে মই গম নাপালোঁ। যি কি নহওক, পৰৱৰ্তী সময়ত আমি সেই স্থানত উপস্থিত হৈছিলোঁগৈ। আৰু তাৰ বিশেষ ব্যক্তিসকলে, দিল্লীৰ বিশেষ ব্যক্তিসকলে এই বঁটাটো, যিসকল নিৰ্বাচিত সদস্য আছিলে, তেওঁলোকে এই বঁটাসমূহ তেওঁলোকৰ হাতৰ পৰা আমি গ্ৰহণ কৰিছিলোঁ। মানে আপোনাৰ লগতে আৰু কোন কোন পাইছিলে অসমৰ পৰা? অসমৰ পৰা যিহেতু বঁটা চাৰিটা আছিলে, পাঁচটা আছিলে, doctor B R Ambedkar fellowship. কেনেকুৱা লাগিছে? নমস্কাৰ, অসম লাইভলৈ মোৰ বিশেষভাৱে ধন্যবাদ থাকিল আজি সাক্ষাৎকাৰটি লোৱাৰ বাবে। গতিকে মোৰ স্বামীয়ে আজি নেশ্যনেল এৱাৰ্ড এটা পাইছে, গতিকে মই তাক লৈ বহুত গৌৰৱান্বিত। আৰু ভৱিষ্যতে মোৰ স্বামীয়ে যাতে আৰু তেনেকুৱা এৱাৰ্ড পায়, তাৰ বাবে মই তেওঁক সদায় আশীৰ্বাদ আৰু ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিম। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Kheroni Farm IB along Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Rensing Bey pherangke amei kepha. Pherangke amei along Indian Constitution Amendment klemdet pen aphi kelong ajakong do-an Karbi Anglong Autonomous Council pen pachiklem pon longlesi state government atum kachiphudun abangke chokche lapen Indian Constitution aron atang kali. Laso aputhak man kedo Guwahati High Court along case kepidam aputhak pherangke amei along EM barim Rensing Bey pen pachinipon. আমি মাননীয় গুৱাহাটী হাইকোৰ্টত ৰাজহুৱা স্বাৰ্থজড়িত আবেদন PIL case এখন কৰিলোঁ against the Government of Assam। এইখিনিতে মই উল্লেখ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে 1946 চনত, in the year of 1946, সংবিধান যেতিয়া ৰচনা হৈছিল, তেতিয়া ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন জাতি, জনগোষ্ঠী, বিভিন্ন ভাষা ভাষীক ৰক্ষণাবেক্ষণ দিবৰ কাৰণে সংবিধানত ব্যৱস্থা কৰা হৈছিল। সেই অনুযায়ী কাৰ্বি আংলঙতো, কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওতো ছিক্স শ্বিডিউলৰ অন্তৰ্ভুক্তিৰে ইয়াত এখন তেতিয়াৰ সংযুক্ত উত্তৰ কাছাৰ আৰু মিকিৰ পাহাৰ জিলা হিচাপে ইয়াত জিলা গঠন হৈছিল। আৰু জিলা গঠন হোৱাৰ পিছৰে পৰা বিভিন্ন সময়ত অসম চৰকাৰে কাৰ্বি আংলং তথা ডিমা হাছাওৰ যি জাতি জনগোষ্ঠী আছে বা যি autonomous district council আছিলে, তেওঁলোকক অৱহেলা কৰি আহিছে। এনেকৈ আহিয়ে 1971 চনত অসম চৰকাৰে এখন অফিচ মেমৰেণ্ডাম উলিয়াইছিলে, য'ত কিছু পৰিমাণৰ এক্সিকিউটিভ পাৱাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক প্ৰদান কৰিছিলে। সেইটো পৰ্যাপ্ত নহয় বুলি 1979 চনত পুনৰ আৰু এখন অফিচ মেমৰেণ্ডাম উলিয়ালে, যাৰ জৰিয়তে এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰ পৰ্যায়ৰ যিখিনি আঁচনি আছে, যিখিনি কাম কাজ আছে, সেইবিলাক ৰূপায়ণ কৰাৰ অধিকাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক প্ৰদান কৰিছিলে। ইয়াতে মূলতে কথাটো হ'ল, তাৰ পিছত 1995 চনত ASDC, KSA, Dimasa students union আৰু এনচিল ষ্টুডেণ্টছ ফেডাৰেশ্যনৰ সৈতে অসম চৰকাৰৰ এলানি চুক্তি হৈছিল, যি চুক্তিৰ আধাৰত 1995 চনতেই এটা অফিচ মেমৰেণ্ডাম উলিয়াইছিলে, য'ত অফিচ মেমৰেণ্ডামত উল্লেখ কৰা হৈছে যে এডিশ্যনেল 30 ডিপাৰ্টমেণ্ট, সেই এডিশ্যনেল 30 ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক সম্পূৰ্ণ মানে এক্সিকিউটিভ পাৱাৰ, যিটো পাৱাৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে এক্সাৰচাইজ কৰে, সেই সম্পূৰ্ণ পাৱাৰটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক ন্যস্ত কৰা হৈছিলে। আৰু তাৰ বাবে 12 এপ্ৰিল 1995, এপ্ৰিল মাহৰ 12 তাৰিখে 1995, তেতিয়া এছেম্বলিত এটা ইউনেনিমাছ এটা ৰিজলিউশ্যন হৈছিল। সেই ৰিজলিউশ্যনৰ জৰিয়তে তেতিয়া এক্সিকিউটিভ পাৱাৰ সম্পূৰ্ণ, ৰাজ্য চৰকাৰৰ সম্পূৰ্ণ এক্সিকিউটিভ পাৱাৰ কাৰ্বি আংলঙক দি দিয়া হৈছিলে। তাৰোপৰি সেই একেটা বৰ্ষতে ভাৰতীয় সংবিধান, paragraph 3 of the Sixth Schedule to the Constitution of India, সেইটো এমেণ্ডমেণ্ট কৰাৰ জৰিয়তে ইয়াত লেজিছলেটিভ পাৱাৰো কিছু সন্নিৱিষ্ট কৰা হৈছিলে। কিন্তু যোৱা সেই চুক্তি হৈ যোৱাৰ যোৱা 27 বছৰে, যোৱা 27 বছৰে ৰাজ্য চৰকাৰে কাৰ্বি আংলং তথা নৰ্থ কাছাৰ হিল অট'নমাছ কাউন্সিলক মানে প্ৰতাৰণা কৰিছে। উদাহৰণস্বৰূপে মই এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ইতিমধ্যে যিখিনি ক্ষমতা কাৰ্বি আংলঙক প্ৰদান কৰা হৈছিলে, এইখন হৈছে মেমৰেণ্ডাম of understanding, MoU। এই MoUৰ জৰিয়তে যিখিনি ক্ষমতা ইয়াত প্ৰদান কৰা হৈছিলে, এই মানে ইন টোটো এই একেটা বস্তুকে ইয়াত অফিচ মেমৰেণ্ডাম হিচাপে মানে ৰাজ্য চৰকাৰে উলিয়ালে, য'ত উল্লেখ কৰা আছে গোটেই ক্ষমতাবিলাক ইয়াত কাৰ্বি আংলঙক প্ৰদান কৰা হ'ব। ইণ্টাৰেষ্টিংলি, ইয়াতে যিখিনি সংবিধানত যিখিনি বিষয় সুমুৱাই দিয়া হ'ল, সেই সংবিধানকো অৱমাননা ৰাজ্য চৰকাৰে কৰিলে। তাৰমানে indirectly encroachment of power, executive power, তেওঁলোকে ইলিগেলি এনক্ৰ'চ কৰিছে। গতিকে আমি কৈছোঁ যে এই গোটেই কথাবিলাক হ'ব নালাগে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু নৰ্থ কাছাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলক যিখিনি ক্ষমতা সাংবিধানিকভাৱে প্ৰদান কৰা হৈছে, সেইখিনি প্ৰযোজ্য হ'ব লাগে, এই ব্যৱস্থাটো কৰিব লাগে। এতিয়া কথা হৈছে, উদাহৰণস্বৰূপে মই এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াত অফিচ মেমৰেণ্ডামখনত উল্লেখ কৰা হৈছে যে অল, মই পঢ়ি দিছোঁ আপোনালোকক। কৰা কিছুদিন হ'ল, আজি হিয়াৰিং আছিলে। আজি হিয়াৰিং হোৱাৰ জৰিয়তে আজি ৰাজ্য চৰকাৰলৈ show cause notice পঠিয়াইছে যে এই ক্ষমতাবিলাক কিয় মানে ইলিগেলি এক্সাৰচাইজ কৰা হৈছে, তাৰ ওপৰত এটা নটিচ আজি ৰাজ্য চৰকাৰৰ ওচৰলৈ গৈছে। আৰু এই কেছৰ পৰ্যায়টো হ'ব নেক্সট যিটো আছে, কেছৰ দ্বিতীয় নেক্সট হিয়াৰিং যিটো আছে, নেক্সট হিয়াৰিংটো ইয়াত দিছে 19/1/2023। জানুৱাৰী 19 তাৰিখে, 2023ৰ জানুৱাৰী 19 তাৰিখে ইয়াৰ পিছৰ পৰ্যায়ৰ শুনানি গুৱাহাটী হাইকোৰ্টে দিন ধাৰ্য কৰিছে। 2020, কেছ নম্বৰ 20/2020। Diphu rongsopi amekar Doctor Thengtom Rongpi achor mate Dibrugarh University Anthropology Department a Assistant Professor Doctor Junali Kropi aphan Diphu rongsopi athiri along penap Matijong niphai 22 arni arong thondunpo. Alangli Dibrugarh University along arpu khibom ahut pressure stroke ajok Matijong niphai 19 arni menmen arong chivoijuilo. Alangli arong kachivoi ahut arta ningkan 36 anvetlang. Doctor Junali Kropi arong kachivoi ahut ahem asor Doctor Thengtom Rongpi, pinso a-oso inut, so-arloso banghini, jirpo jirpi, achikle akorte, adon arap aphan monduk atalo along otekang. Alangli apor pe laso pirthe pen kachivoi nangke jasemet Karbi ahamphang aphan kanahok thedunglo. Doctor Kropi akarjong chomme phangme monsam pen kerap longji aphan alangli kengri kedam arat atum arnam ahirjume hangpi rinti. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.